Inee! Kebe nkiabanyene tata onde are? Kebe nkiabanyene? Gose motarore amang'ana aya are korwa emeremo igo? Amang'ana aya akorwa ase aba baminto aba iga aba baito aba, abakoroti abaito bare aria baminto barenge abanene, eh, baaria ebitunwa rogoro aria, ati mobatebi ng'a omonto obo nomobe, ng'a bono ogocha gotebia omogusii, intwe mwamogusii korwa mwanyagetinge. Ende ototebi ng'a gose omogabana oito ng'a Simbarati nomobe, oyo oo naye kwamochorete. Ng'a gose matiang'i nomobe, ng'a gose osoro oyo oyo monto tari ore mobe. Ekogera kebe nkiabanye oyio omobe bono nere oyoito. Omo oyio omobe mokona goteba nomobe, mware ekiagera omogaka oyo onde korwa moino aria, ng'a omobe omobe oyo nomobe. Omobe noyo oo, kebe nkiabanyene tata ondambe, omwana oyio obande oroche ng'a nomobe, omwana akaba omobe noyo oo. Eeh, atobe ati ati nomobe, mwachia korusia oyo bono twamorusirie oyo okabere ng'a mwa mwamorusia gochia ime, mwamorusia, kebe ekia aria nare na abanyene, kei, nabo omogusii atebete igo mh. Bagaka nincho, incho getembe, incho torome, mang'ana mabi, bang'ina.